Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na veuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ma, ka naˉ ehˉ 1. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ ehˉ 1. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ nawˬ pa Hkriꞈ awˬ geh lo gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ bon g'a ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Kuˬ laˇ ve ngaˬ hui ve teˇ ceuˬ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh, committee awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le leh yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ tuˬ yuˬ tuˬ gu taˍ ve lehˬ, 2026 awˬ pon maˇ miˉ kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve tawˇ tcuhˆ lonˉ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ, A Living Sacrifice for Christ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyi mawˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ te leh, teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu tawˇ hk'e a sheh g'aw k'ai peuˬ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ tawehˉ 1 hpehꞈ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ tawehˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ tcuhˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A shaꞈ kaꞈ teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ, daꞈ kaꞈ daꞈ kehˬ ve tanˇ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ k'oˆ laˇ taˍ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ, a shaꞈ kaꞈ teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ le, daꞈ kaꞈ daꞈ kehˬ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui chaw shehˆ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ a shu le k'oˆ k'o, awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ 9 te leh hawˉ lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ bon lawˬ tuˬ bon yehˬ hk'oˆ lo taˆ e ve yoˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ lehˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'e huˉ a leh hk'aˬ hk'e k'oˆ leh bon lawˬ le k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ maˇ shuˍ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ hiˉ yuˬ lu yuˬ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ lehˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ ve pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi ngaˬ caˇ tuˬ ce ve yoˬ. Ngaˬ g'a ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo teˇ chi pun teˇ pun taˇ leh taˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ bon lawˬ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'e dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma pui htaꞈ hta leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ceˇ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, chaw chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkawnˍ shaw paˍ lehˬ, ponˬ ve hpehˇ ve venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'aˉ hk'aw k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ pon teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Hpaˍriˍsehˇ lehˬ yawˇ te g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yawˇ te g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Yawˇ te g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shawˍ piˇ-aw laˇ k'o maˇ shawˍ le. Maˇ daꞈ laˇ k'o, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ ve daꞈ jaˇ ve le. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ kaꞈ maˇ hiˉ yuˬ, maˇ luˬ yuˬ, haˉ chawˇ haˉ paˇ kaꞈ maˇ te, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ te le. Teˇ chi pun teˇ pun aꞈ hk'a dehꞈ te-a ve, teˇ shiˉ ve hk'aw nyiˇ nyi caˇ tuˬ ce ve, chi hk'e daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te g'a taˍ ve maˇ daꞈ laˇ k'oˆ k'o daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ shawˍ piˇ-aw laˇ k'o maˇ shawˍ piˇ le. Awˬ hkawnˍ shawˉ paˍ awˬ hk'e shu shawˍ baˬ jaˇ ve yoˬ le. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw tehꞈ shawˍ piˇ ve pa taw yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a jawˬ ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ g'a shaw caˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh yawˇ ve nyi ma puiˉ htaꞈ htaˇ leh k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ peꞈ hkoˇ ve nyi ma shiˍ te leh jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shawˍ piˇ ve haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ce le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui lehˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve hk'aw lo, venˇbaˆ cawˬ ve k'o, uiˍ jaˇ venˇbaˆ cawˬ ve k'o, peꞈ hkoˇ ve nyi ma shiˍ te leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve awˬ bon ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui nyi ma nehˬ leh taˍ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tiˉ k'o teꞈ chiˉ te maˇ g'a-o ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma taˍ g'a leh chiˇ aꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ venˇbaˆ te ve yoˬ le. Uˇriˆ ve awˬ miˇ ma Beˍtaˍseˍbaˆ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ te leh awˬ hk'e, awˬ k'awehꞈ te leh awˬ hk'e g'a tuˬ coˇ caˇ taˉ ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te taˉ ve yoˬ. Uˇriˆ htaꞈ kaꞈ suh tuˬ te ve, awˬ miˇ ma htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ heuˆ tuˬ k'awꞈ te leh, k'a iˉ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ leh, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ hteꞈ g'uiˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 51 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Dawˇ haˍ jaˇ ve G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, g'aˇ hteꞈ bon lawˬ ve teˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'a te hkanˍ le k'o k'o, tuˉ taˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ le. ကျိုးပဲ့သော နှလုံးသား le, hkoˇ k'ai ve nyi ma shiˍ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Tuˉ taˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e k'o, ngaˬ tuˉ taˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, hkoˇ k'ai ve nyi ma shiˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ maˇ te k'oˆ htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nehˬ lehˬ ve hkoˇ k'ai ve nyi ma shiˍ, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi nyi ma shiˍ te leh jiˇ loꞈ-e leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn choˬ kaꞈ teˇ g'aˇ g'a henˇ yuˬ ve le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ pon teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ awˬ lawn a shu geh g'a mawˬ le k'o, Saˍkehˇ geh lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ hkawnˍ shawˉ paˍ awˬ hoˉ Saˍkehˇ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ leh, ca huˉ nyi ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mvuh ve pa taw maˇ mawˬ, maˇ mawˬ ve pa taw g'uˇ suhˍ laˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hpaˆ leuˬ cehˬ hk'oˆ taˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi taˍ ve yoˬ ce le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh, yawˇ htaꞈ mawˬ leh, Oˇ, Saˍkehˇ-oˬ, haˆ yaꞈ laˇ, haˆ haˆ yaꞈ laˇ, k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ ha k'a yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Haˆ haˆ yaꞈ laˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ hk'a shuˍ yawˇ yaꞈ e leh, Yaꞈ nyi nawˬ aˉ hk'aw lo ngaˬ g'a laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Saˍkehˇ lehˬ haˆ haˆ yaꞈ la leh, ha lehˬ ha k'a yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Aˉ hk'aw shiˍ k'ai ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ geh ca haˉ ve law le tehꞈ ca bui ca hk'aiˉ ve yoˬ le. Venˇbaˆ yaˇ geh, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ le. Awˬ hkawˇ shawˉ paˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hoˉ k'awꞈ hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ htaˇ Saˍkehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, Saˍkehˇ huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ heˍ caˇ peuˬ ve k'o, awˬ pon ngaˬ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ awˬ pon tanˇ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, Saˍkehˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˉ hk'aw laˬ tuˬ maˇ kaˍ maˇ dawˇ law taˍ ve yoˬ le. Maˇ kaˍ maˇ keu-a ve yoˬ tehꞈ yawˇ oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Shu kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi hk'e ve venˇbaˆ yaˇ aˉ hk'aw kaꞈ ca haˉ ve law, ca caˇ ve law tehꞈ k'oˆ ve le. Maˇ keu-a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˉ hk'aw gaˬ la tuˬ ve lehˬ maˇ keu ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ kaꞈ maˇ dawˇ law-a ve, maˇ kaꞈ maˇ keu-a ve awˬ bon teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ oˇ hk'e ve awˬ bon htaꞈ yawˇ g'a haꞈ yuˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Saˍkehˇ chi yawˇ tuˬ huˉ taˍ leh le, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ca yuˬ taˍ ve k'o, awˬ pon k'awꞈ shaiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Maˇ keu-a ve awˬ bon, maˇ g'a keu ve awˬ bon, maˇ dawˇ law ve awˬ bon, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ Saˍkehˇ g'a haꞈ yuˬ ve teˇ htaˇ teˇ hkoˇ tanˇ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ g'a ve k'oˆ chi tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ le k'o k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ pon teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui lehˬ maˇ keu-a ve yoˬ. A sheh shaˍ lonˉ bon lawˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ la ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Saˍkehˇ teˇ k'o teˇ hkoˇ tanˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ tanˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tanˇ cawˇ le le. Teˇ chi pun nyiˇ pun hk'a dehꞈ te cawˇ ve yoˬ le. Teˇ pun awˬ hk'e bon yehˬ hk'aw hk'a dehꞈ keu cawˇ ve yoˬ le. Teˇ pun chi awˬ hk'e haˍ ve g'awˇ ve chaw, ga tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a dehꞈ fuiˍ teh leh, tanˇ tuˬ tanˇ chehˇ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ keu-a ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi tanˇ tuˬ teˇ pun hk'a dehꞈ fuiˍ teh leh te chehˇ ve teˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu le k'o k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Maˍriˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo yaˇ miˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ naˍ maˇ hawˉ shehˍ piˇ ve awˬ lawn le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. A shaˉ hawˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, gaˬ la paˇ neˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Maˍriˆ Maˍhtaˆ aˉ hk'aw k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Maˍhtaˆ lehˬ te mui te jaw ve hk'a shuˍ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a dehꞈ gu leh caˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Laˍzaˍruˆ leh awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ mui caˇ chehˇ ve yoˬ ce. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ duˆ, naˍ maˇ hawˉ k'aw htaꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui sheh htaꞈ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkui sheh htaꞈ pfuhˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ kaꞈ yuˬ leh oˇ kaꞈ k'awꞈ shiˆ ve yoˬ ce. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˆ oˇ meh ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, po htoˇ awˬ hpfuhˇ chi hk'e taw taw hk'aˆ ve naˍ maˇ hawˉ htaꞈ ma te leh hk'e te yehˇ baˬ ve le hehˉ. Aˬ htoꞈ ma te leh 300 htehꞈ hawˉ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ maˇ ga piˇ ve ne naˍ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ miˇ chi htaꞈ taˇ tawˍ taˍ, te piˇ k'o, yawˇ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ tuˍ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon, Yuˇdaꞈ chaw yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shu g'uˇ suhˍ lo oˉ k'oˍ mvuh beuꞈ hk'e te hpehˇ ce maˇ na ve ceh ne. Shu g'uˇ suhˍ chaw g'uˇ suhˍ te maˇ na ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw g'uˇ suhˍ k'o hk'e hk'aˬ hk'e te chehˇ a te chehˇ ve yoˬ naˉ ne le. Oˇ hk'e ve, shu g'uˇ suhˍ chaw g'uˇ suhˍ awˬ hk'e bui te chehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ meuˆ daꞈ jaˇ ve haꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'o hk'e, oˉ k'oˍ mvuh bui hpehˇ ce g'a ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui sheh htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve naˍ manˇ hawˉ 300 htehꞈ hpfuhˇ ve htaꞈ ngeuˍ peuˬ shehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˉ k'oˍ mvuh te leh shiꞈ piˇ ve yoˬ. Bui te leh shiꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Oˉ k'oˍ a shehˍ tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ jaˇ ve pa taw hkui sheh a shehˍ ve le. Hkui sheh a shehˍ sheˍ leh awˬ hk'e, pehˇ kuiˬ te leh shiꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh te leh hk'a dehꞈ shehˍ piˇ ve teˇ yehˬ ma ma hawˉ hk'e k'ai ve k'oˆ ve le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ ve taˇ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, 300 htehꞈ k'o chi hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ teˇ hk'awꞈ g'aˇ ga hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Chaw teˇ g'aˇ teˇ hk'awꞈ g'aˇ ga leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e taw taw ve htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkui sheh htaꞈ shehˍ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ piˇ tuˬ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ mawˬ ve teˇ htaˇ, htaꞈ ma te haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ maˇ piˇ ve le hawˉ a leh, aˬ htoꞈ ma te le hk'e te ve baˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ te laˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ tawˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Haꞈ ve g'awˇ ve chaw nawˬ geh chehˇ a ve yoˬ. A sheh htaˇ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ shaˍ kehˉ taˇ ve teˇ htaˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ taˇ cawˇ ca k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ maˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ le. Yawˇ htaꞈ te laˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo htaꞈ ma a shaꞈ teꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo te a ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ le le. Ngaˬ hui yawˇ awˬ pon aꞈ g'a te piˇ tuˬ ve, yawˇ hkui sheh aꞈ naˍ manˇ g'a shehˍ piˇ tuˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a piˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ chehˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ le, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Sawˉluꞈ-oˬ, Sawˉluꞈ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ ngaˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma lo awˬ hkawˇ bvuhˬ tawˆ laˇ ve, oˇ ve teˇ htaˇ Sawˉluꞈ k'oˆ piˇ ve le, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, Ngaˬ lehˬ nawˬ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo nyi ve teˇ htaˇ le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ fawˉ mehˍ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu tuˬ, Sawˉluꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, htawnˍ hk'aw keu ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui naˍ manˇ hawˉ shehˍ tuˬ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ ve kanˉ lehˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve bon kanˉ shiˉ kanˉ, taˇ ve luˬ ve htaꞈ taˍ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve chi kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ htaˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ awˬ pon taˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ pun te pun te ve, ngaˬ hui ve bon hkawˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te piˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kanˉ g'a ga te chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve taˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh chehˇ, hkanˍ suh ve awˬ yanˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaw e peuˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpaw e peuˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ ceh tiˉ chehˇ aˉ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ga haꞈ shaˉ piˇ taˍ ve chaw teˇ moˍ ehˉ cawˬ le. A shu le k'o k'o, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ cawˬ hk'e, Kuˇreˍneˍ chaw Siˉmonˍ meh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka taˉ leh k'ai chehˇ ve yoˬ. Maˇ g'a awˬ le teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ maˇ g'a zuhꞈ, shu dawˇ a dawˆ jaˇ, jawꞈ hpehˇ ve jaˇ ve awˬ hk'oˆ hui a hui jaˇ ve yoˬ le. Laꞈ ka kaꞈ hawˇ jaˇ ve heˉ le. Taˆ maˇ g'a ve yoˬ. Taˆ k'ai teˇ taw gaˬ k'o huˉ ve yoˬ le. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ leh hk'e hpawˆ k'ai ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te paˍ e leh co hk'e g'oꞈ pa htaꞈ laꞈ sheh g'aˇ va ve, laꞈ sheh haiˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ k'awꞈ caˇ leh taˆ k'ai maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ g'a gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ le. Kuˇreˍneˍ chaw Siˉmonˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ yawˇ g'a ga taˆ leh, nawˉ laꞈ ka htaꞈ pehˬ kuiˬ hk'a gaˬ taˆ peu piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ 14 pawˆ huˉ aˉ leh nuˇ kaꞈ gaˬ ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ maˇ g'aˇ-o ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ g'a gaˇ piˇ ve Kuˇreˍneˍ chaw Siˉmonˍ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ hk'e Aˍleˍsaˍduˆ, teˇ g'aˇ awˬ Ruˇfuˆ meh ve ce le. Ruˇfuˆ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e taˇ kaˍ paˍ lonˉ, shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˍleˍsaˍduˆ teˇ g'aˇ chi Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ kanˉ te ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ chi ve chaw paˇ Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ bvuhꞈ leh coˇ gai tuˬ ve chi g'a ga taˉ ve chaw nyiˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ ce. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ co-e htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e, shaˍsaˍnaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga shehˍ hpaˇ paw sha paˍ leh awˬ hk'e, uiˍ ve mvuhˇmiˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ga taˉ ve awˬ pa awˬ yanˇ gaˬ leh hpehꞈ sha leh le, shaˍsaˍnaˍ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a g'a ga taˉ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ taˉ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ moˍ ehˉ awˬ hk'aw lo a shu le k'o k'o, a sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ, Kaˍlawˇhpaˆ awˬ miˇ ma Maˍriˆ leh Yeˍsuˆ ve awˬ e Maˍriˆ chi teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ awˬ paˇ lo mui taˍ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw keu keu taˍ g'aꞈ awˬ paˇ chehˇ leh ca k'awꞈ nyi taˍ ve yoˬ le. Hk'e taw taw Yeˍsuˆ htaꞈ ga taˉ ve Kaˍlawˇhpaˆ ve awˬ miˇ ma aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le k'o k'o, yawˇ ve awˬ hpawˇ Kaˍlawˇhpaˆ chi eˇ mawꞈ hk'aˆ lo k'oꞈ e chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tawˇ yaw daꞈ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ law tehꞈ g'a shiˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve yawˇ ve awˬ hpawˇ yoˬ ce le. Yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ taˉ ve, yawˇ awˬ to pui g'aꞈ le, Maˍriˆ kaꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tuˬ la ve htaꞈ awˬ lawn g'a mawˬ taˉ ve chaw hpehꞈ taˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a ga taˉ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi Yoˇhanˬ le. Awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ kaꞈ le tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh a shaꞈ g'a leh taˉ ve, Yeˍsuˆ geh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ chehˇ ve Yoˇhanˬ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e mawˇ htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ taˉ ve yoˬ le. Mawˇ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ shu maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o maˇ tiˇ pehˍ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ chiˇ baˬ le. Awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ ha k'aˉ leh coˇ paˍ moˆ coˇ peu a ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ tawˆ g'a taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ leh g'a ga piˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ a hk'e le hpehꞈ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te piˇ chehˇ ve, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ ga piˇ te piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'aw lo te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh, G'uiˬsha ve yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ga piˇ te piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve taˇ tuˬ, Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a te cawˇ ve lehˬ, nyi ma peꞈ hkoˇ ve, nyi ma neh lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ jiˇ loꞈ leh, a shaꞈ teꞈ ve bon lawˬ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ g'a keunˍ a ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a taˍ ve mawˇ jehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ chi pun nyiˇ pun yuˬ leh teˇ pun chi hk'a dehꞈ feuˍ leh awˬ hk'e, haˍ ve g'awˇ ve chaw, taˇ kuiˬ taˇ chawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ piˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ga te chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve taˇ tuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ.